atas roha nami meri iya nang todi nami. Ima anak nami na udur hol kami tu bekas joron itu hattai. Ima nama macalo pa masumasuam marhitehon na posonai. Alani atong namalo nami. Alu-alu majo tu putta de bata. Anggia anok kami dituturi sen nama mukan nong sa tu na pausukon. Alani alu-alu damang majo tu putta na martua de bata. Maule ate matutu namalo nami nunggu dia lulu damang betusi. Atong alu-alu majo tu punami na marsahala. Di nama nuturi adat na hulok kami. Anggia anok kami di persahala di nama ulah-ulah nami, hula-hula nami. Alani atong alu-alu majo tu punami na marsahala nama nuturi adat na hulok kami. Maule ate matutu namalo nami nunggu dia lulu damang betusi. Asabat damang arok kata ni nama tua, asa siat jurmula-mula siat jurmula toppa. Bet damang maso godang mula-mula, mapado mutu godang sopa. Maula te matutu namalo nami nunggu bet damang betusi. Atong arong songo padohon ni nama tua. Asa binua men natanol liat, baik pinggam baso. Baik damang maso kodang liat-liat. Ma asa anggia mamaso-maso uputa nomor 2 de bata. Baik damang ma kodang liat-liat.
sangonido tuturi hamu na boro nami mangarari majori hamu di asa hubut tami majo di hami na mardongat tubuh gondang siuk ati dia karong di hami kana selaon ni arong naman siya roa asa bedamang majori hami gondang marmeme. Borum, bere sa tuwi bere. Ima di namarsyala nung mga paso-paso tulang nami, tulang nami sa tongan ni bagas ni Joron ituhan ni. Ala ni ipatama mo do kami tulang, mauli natin mga jumulo hurukop kami to ham. Tusungod dia penong haroro nami tulang dalan nami sungon manobanobahamong. Aturan na niyan, jalon nami ro kutang sopa, rodo kami na marsopa, alay hobartutiki. Kaberik maakapertikian. Panginoon nami to hamulay nami do inang baw na kaya natulang nami sa di paso-paso tuwa ma pardon kasari pe muna tujulan ni aron so inang baw dili tuwa magadyang di umur di hamo inang baw dos ro hamuna dangarong naso tarpatu-patuhan ni sanggo to tuhan ni mga alias sudi jadi sidonon nami tuwala la matibo siguro hamo tulang buwan anak do tuwa boru sa dong apo may atong sa sana sa rumah dua jadi open weng ihita rombongan ni boru bere sa tuye bere manang songod dia be nabuy tangalan ni gudang na ito tadda na hita boru bere kamayan songon penghormatatta mangurubi hula-hulat taritik yon alani dos marhat nate tapit ta magudang ta jadi si sadahata mahami sudeho partiki amang namalo nami bayam manaho partusi amang asarohami pasato sopa nami
Gabi majalah oras tulang. Tuksong unipin dalan namin marsobaro. Kasi ang giya matujulan niya ron. Ipasupasutuhan. Akan nanulo namin gadi panulo namin tujulan niya ron. So kung di masirubo ti mahami tulang diha muna. Mula ate ma. Mula tayo matutu, amang baru, toho mahamututu, anak ni Raja Siwoto adat, nang Siwoto uhum, jalan na sobba marhula-hula, roha mututu marsobba huhut, mardongak kebeng, sialan itong, dohonon namin matuput dari bata, ang giya sa ritabay gabi na nila muna, sinur na papana muna, tu gabi na kay bebere namin ang songoniak, kadoho ang kaparkelongan muna, tuban anak matok kamu, tuban boru, sahab matong tu nasa urong matua. Asa songok kata ni na matupatong sinonon namin, asa bagaw, matong na marhalton na nilagatan na nirobian. Gabi mahamut sila dyan namang buro namin mga lehon ng songoni mahami na mazdalo. Opya na yung amang namaro namin. Dinalawar mahami ni manobba sa banabi-nabi buro namin. Pedamang mazo, kodang sabi-sabi na hopparto si. Mang bro, jadi simi tamat jalu sitityo na eh. Oh, bulat ya mang bro. Jadi do mang namalo nami. Asarong padohanin na batua tinahumol tiyo binatu panuhatan. Pedda mang mazo sityo tiyo ne las peruma tuha sahata. Jadi sokonido di hamuna boru nami. Asaro asesokam manomonomot si raja ni hula-hulatta. Asa tagoran na sida. Raja na niyampangan. Asa mangarari hamu raja nami. Giting na baban, dohok rombongan, tulang ngami lupang kaol. Bona tulang ngami lupang kaol. Bona ner nami si hoping. Dongat sahutan nami, nangak kapariban nami. Alang aro kora-kora ni raja yang borto katorop. Udur may tasyani. Lasong ni barang sabaran nami si Torus, dohok boruna. Di barani huta soy. Sahali masuk mahamu si raja ni hula-hula nami. Dongat sabaran si Torus, dohok boruna.
las di si radio muna rorohamu songon nama buah perbuah pir sabi hotot dinami asar honon nami matong songok kata ni nama tua asa pir matnya tong poki bahul manang pasalongan pir matot di muna to dinami julu manang di hamuna hula nami bang pas Patutu. ditapani sirajani hula ala ronggo di patu panama loi songon ima musik di sama saunari totong roro hami marsopa bolo pian nong raja nami tung songot dia naboy patu panami dalam nami marsopa pasang opok kamu sirajani hula nami asa songok kata ni nama tua gala sitil lu main na haune merdagul bolo tung songot dia pian nong raja nami naboy patu panami manopamu sirajani hula las marohani rajai nang las marohani banamu ope Apabila semahat di hamuna raja yang bernami asa dia tuduh hamu si moto anak doh uhum oh lo tulah sangat doh hami akka hula muna nak tulang muna di baik kamuna alai raja memang bro oh lo tulah maber tinggi kita wah dah satu surat dua binak tulang nami lubang kau lesot bahkan tulang dos surat mengalusi pangeduan di raja di favorita wajah anu mana pedulu si ma bentuk nama manotor pakai legota pada surat ke tulang dos surat nami dinalabor hamami manobla sirajani hula beda mang masokon tang sopai tak tabalenggan bersata tabajolo sa siya di buri tabajolo sa siya di buri
di huta asang giat pagkatik kita mangihut boy no palga siaron patu pamuna law pasakapon habi raja ni hula-hula muna so ni pato hata sa kami amang bro raja Oh, ni hula-hula lah. muna naik kulak kami pagkatirot tuhan muna tulak kami langsung batulang aja ni balate bakala bro Ola tula. holok udah itu mangalak holok sangap do mangalak sangap Ola Kuna tula. pas saya sangap kami di mereka muna raja ni hula-hula muna ay begitu kamang bro asa mangirani mahamu kang bro nami asa roh hami lau mana benawi hami hamuna hut bermeme hamuna alay pag nami kamang bro Ola tula. tu kebur do herana bebe hami di sot suatu panarita balat sot dimuna laspa rohani hamuna pabur nami sudah buti mahami kamang bro Ola tula. Baik, pepat nami. Asa husabe sebe habi jalo bebe habi jo. Burno hela nami di sot. Baik, namang jo kudang nami. Arek dari bay. Masa obek kamu musiki.
raja ima mang Ito? tulang. Jadi po natin ba, awak panda namin. Sa tinahubol tiyo, pinatu panguhatan. Alanong kasi puluman ito kami, bandamang si tiyo-tiyo, mas panuma tuhasahatan. Oras! Oras! Upasan tayo ba, Tuhan mo na, kerajaan di pagkakas namin. Jadi songonido di hamuna si raja ni ula-ula nami. Asa sok kamo, asa takora. Si raja ni tulang tasi mangusong si barani. Buta soit, panjaitan.